Ekj ran! Ekj ran un jäw nich opp, aus wan de Wajch. Ekj ran! Un ekj lod die enn, met ons toop to ranen. Hia well wie eene goode Tiet han un doabie Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag wada doabie best un daut du hia met ons toop best. Hia hab ekj wada Isaac Klossen von Colonia del Sur. Welkom. Soo, du hast aul ea dien Zeichnis mol vetalt, waut Gott met die jedonen haft, woo Jesus die jerat haft. Un daut es wundaboa, daut du vondoag Fräd un Freid hast. Wie woaren met daut oba nich väl Tiet vondoag vebrucken, sonda wie wellen fuaz no een Punkt gonen. De Heilje Jeist haft die jewesse Sachen jewäsen, woo daut hia en Bolivien, ooda veleicht uk en aundre Städen, soo aus Mexiko ooda Belize, Kanada, wua emma, wan Kjoakjenleida, wan see Menschen blint leiden doonen. Waut kaust du sajen? Jo, well wie daut ieeschte mol aunfangen von, waut see doa, Hesekiel 3, Varsch 19. 19. Jo, well wie doa mol aunfangen. Hesekiel 3, Varsch 19 sajcht, soo es dit: Oba wan du däm Sinda woarnst un dee nich opphieet met de Sinden en sien Läwen, woat dee en de Sind stoawen, oba du woascht dien Läwen jerat haben. Jo, de Heilje Jeist haft mie sea rikjlich jemont. Ekj hab Moonaten un Moonaten jebät. Un väl leewa wudd ekj tohorchen, oba wiels hee mie utjeroopt haft doatoo, well ekj nich schwieejen. Ekj well gaunz frie un frajcht junt daut sajen, wua jie sent un waut jie doonen. Un wan jie daut endren wellen, sea jieren. Wan jie daut oba nich endren doonen, daut es bloos een Gott. Daut es bloos eene Woarheit. Un june väle Utschlüsse, waut jie fieren doonen, daut es een Rachjeew. Un daut jeit no selfsterwählte Jeistlichkjeiten, doa woa jie nich met bestonen. Un doa es dan emma noch mau bloos een Gott, een Jesus Christus, dee waut fa ons jestorwen es un oppjestonen es, dee aules jeläden haft. Ekj wudd junt bäden, nämt de Bibel un froacht. Eent es mie sea bewusst. Ekj hab en miene gaunz lotre Joaren miene niee Wadajeburt empfangen. Dee fält junt aula. Dän Soton haft daut jelungen, junt fa sikj to Oabeida to nämen. Daut es trurich un daut deit wee, daut to sajen, oba es dan noch mau bloos eene Woarheit. Un de Woarheit woat bestonen. Un ekj sie bereit fa dit, waut ekj hia saj, un en dän Nomen Jesus Christus mien Läwen to jäwen. Un wan jie daut nich jleewen, dan sie jie em Onjloowen. Un waut well jie Gott doa auntwuaden, wan hee junt froagen woat? Waut hab jie jelieet, waut hab jie jelieet? Un wäm hab jie jelieet, ooda wäm hab jie de Seelen jebrocht? Dan wan vondoag sikj irjentwäa bekjieet, dan saj jie, dee es vekjieet un dee es vom Teufel. Un jie sent uk nich doafäa, daut de Menschen de Bibel läsen. Daut es een sea kloaret Tieekjen, daut jie nich met dän gooden Jeist toop schaufen wellen. Nich doonen. Jie muchten jieren. Ekj weet, daut jie meenen daut ut deepen Hoatensgrunt goot. Oba em Fleesch, nich em Jeist. Gott haft sea väl en sien Wuat jeschräwen aun de Menschen, wan wie blint Menschen veleiden doonen. Waut sent Schreftstäden, waut du sajen kaust, waut daut unjasträkjen doonen? Sacharja 1, Varsch 3 un 4. Doa sajcht daut soo: Un nu sajcht de Herr, dee aules rejieet: Komt trigj no mie, un dan woa ekj trigj no junt komen. Dit sajcht de Herr, dee aules rejieet: Siet nich soo aus june Elren, to dee säden de Profeeten: De Herr, dee aules rejieet, sajcht: Komt trigj von june schlajchte Wäaj un von jun beeset Väahaben. Oba see horchten doa nich no, sajcht de Herr, dee aules rejieet. Un doa es eene sea kloare Bestädjunk, daut daut nich hanrieekjen deit, wan wie daut eewen doonen, waut onse Grootelren un onse Elren ons jelieet han un ons Eltesta, waut wie onsen Eltesten vesproaken han, tru to bliewen bie de Jemeent. Natieedlich hab wie vesproaken, tru to bliewen bie de Jemeent, oba daut es nich de ooltkolonische Jemeent. Daut Gott haft bloos eene Jemeent. Un daut es de Jemeent Gottes. Dee sent aulawäajen, hee sajcht, daut es onsechtboa. Ut jieda Jemeent sent waut. Un wan jie Menschen fausthoolen doonen aun de Jemeent, dan sie jie nich Gott siene Deena. Ekj well goanich sajen, daut aul dee Väafoaren, daut dee nich sent goot jewast. Oba irjentwoo haft dän Soton daut jejlekjt, daut em Jesaz nenn to lenkjen, un daut jeit aula jesazlich. Un wäa ieescht nich soo deit, wäa ieescht nich Trakjta opp Iesaräda foaren deit, wäa ieescht nich Boggefoatich foaren deit, dee es sowieso vom Soton. Daut es nich, waut de Bibel lieren deit. De Bibel kjikjt nich daut Foatich aun, dee kjikjt nich de Kjleeda aun, haud wie ieescht aul jesajcht. Dee kjikjt daut Hoat aun. Un een aundra Bibelvarsch, waut dit uk unjasträkjen deit, es Micha 6, Varsch 8. Dän wudd ekj hia läsen, wiels doa sajcht et soo: Oba Mensch, hee haft die weeten jeloten, waut goot es un waut de Har von die velangt. Sie nom Rajchten, doa sajcht et noch wada, sie nom Rajchten. Komm emma wada en Leew fa däm aundren opp un bliew truhoatich, leeftolich un deemootich ver Gott derch daut Läwen. Jo. Daut es soo kloa beschräwen, daut Gott haft ons aul weeten jeloten un wie kjennen en de Schreft finjen, waut hee von ons well han. Un ekj jleew, daut es soo kloa, daut hee nich well han, daut wie bloos een Striep Jesazen foljen, sonda daut wie sienen Jeist nofoljen un siene Leew nofoljen, daut Goode, waut hee es, nofoljen. Nich eene Rieej Menschen oppjemoakte Jesazen. Daut wia em Nieen Testament uk aul krakjt soo. De Farisäa un Schreftjelieede, see hauden hundade Jesazen, waut see de Menschen oppläajen wullen un woo see de Menschen wullen toleiden un aum rauf drekjen. Un Jesus sajcht: Nä, lot mol dise Jesazen doch. Ekj well de Menschen frie moaken, wan see sellen Fräd han un see sellen dän Fräd em Hoat han un de Fräd uk. Soo, ekj jleew, daut es noch deeselwje Bootschoft, waut hee vondoag fa ons haft. Jo, bestemmt es daut. Daut es emma noch daut selwje. Soo, waut kaust du ons wieda to daut gaunze Thema sajen? Well, wie sent vesklowt. Wie sent dän Soton vesklowt. Un ekj wudd en jieda een Moot moaken. Well wie Gott prachren, daut hee ons woat jnädich sennen, äwa ons kjemt waut. Ekj sie mie sea, sea secha, äwa ons Mennoniten, daut woat en Bolivien aunfangen, oba doa kjemt waut. Un ekj frei mie doatoo. Un to junt wudd ekj soo väl sajen, to aule Eltestasch. Ekj well junt de Woarheit sajen. Oba noch horcht jie nich. Gott woat ieescht eenen Schrett wieda gonen, oba dee es gaunz em Prozess. Hee haft daut sea schmock aula em Kontroll. Un ekj woa wieda bäden doafäa. Un nich bloos ekj. Ekj bäd väle Menschen. Moakt junt reed. Wie gonen em jeistlichen Kjrich. Hia es waut em Komen. Well wie Gott von gaunzen Hoaten bäden, daut hee daut woat utfieren, soo daut kjeene Seel veloaren jeit. Nich mol de Eltestasch. Dee meenen daut goot, oba dän Soton haft doa waut jelungen, waut an diesta es, waut see nich weeten. Un manch eena, dee sajcht daut aul, daut daut nich rajcht es, oba see hoolen sikj aula toop, well wie von dit nich loten, well wie von dit nich loten. Un ekj saj junt daut, june ieejne Jugend, june ieejne gottloose Jugend, dee brinjt daut no de Welt, waut wie aus Ooltkolonia sent. Hast du noch mea Bibelstäden, waut dit unjasträkjen doonen, dise Bootschoft, waut du ons to sajen hast? Jo, daut es Jeremia 2, Varsch 13. Mien Volkj haft sikj dobbelt veschuldicht, mie, de Kjwal von läwendjet Wota, veloten see, un see moaken sikj enjespoolde Zistren, dee kjeen Wota hoolen kjennen. Daut sent de jespoolde Zistren, daut sent onse Jebooten, daut sent onse Jesazen. Doa ha wie ons nu jewent un wie horchen nich mea, waut es Gott sien Wuat. Wie han daut soo un wie han daut soo. Un dee doot nich jleewen, daut Gott een Dach woat sajen: "Oh, kjikj mol, doa ha jie de Menschen opp Pickenräda jehoolen. Doa, daut Dinkj wia mie noch nich biejefollen, aus ekj de Welt erschaufen haud." Daut sent Läajes. Jeremia 10, Varsch 21, unjasträkjt daut noch wada eemol, waut du nu krakjt sajchst, un daut sajcht soo: "Onse Leidasch weeten nuscht mea un froagen dän Harn no nuscht. Un doawäajen kjennen see nuscht tostaunt brinjen. Un de Menschen sent vestreit." Jie sent aun de Enj. Jie sent gaunz aun de Enj. Daut junt to Gott kjieren, nu wiels doa noch Jnod es. Woo scheen wudd daut gonen, wan ekj met junt toop kunn dän Harn deenen, oba nich Jesazen. Galata 5, Varsch 4 sajcht daut sea kloa: "Ihr habt Christen verloren, die ihr durch das Gesetz gerecht werden wollt, und seid von der Gnade gefallen." Waut halpen ons aul dee Jesazen? Well wie trigj no Jesus siene Lia, no Gott siene Lia, Matäus 15, Varsch 7. Ihr Heuchler, wohl fein hat Jesaja von euch geweissagt und gesprochen: Dies Volk naht sich zu mir mit seinem Munde und ehrt mich mit seinen Lippen, aber ihr Herz ist fern von mir. Aber vergeblich dienen sie mir, dieweil sie lehren solche Lehren, die nicht den Menschen Gebote sind. Johanes 16, Varsch 1 sajcht: Solches habe ich zu euch geredet, dass ihr euch nicht ärgert. Sie werden euch in den Bann tun, es kommt aber die Zeit, dass wer euch tötet, wird meinen, er tue Gott einen Dienst daran. Und solches werden sie euch darum tun, dass sie weder meinen Vater noch mich erkennen. Waut well jie met aul dee Utschluss? Wan Gott junt nich erkjant un hee junt nich kjant un jie am nich kjanen, waut well jie met daut? Jie haben mie miene Famielje wajchjenomen. Ekj kaun nich mea met miene Famielje toop äten. Ekj kaun kjeen Fast mea haben met miene Famielje toop, oba ekj woa noch. Jesus Christus, dee haft daut aula sea schmock en siene Kontroll. Un dit woat soo dit nich bliewen. Ekj sie sea froo. En 2. Timotäus 3, Varsch 1: Das sollst du aber wissen, dass in den letzten Tagen werden greuliche Zeiten kommen, denn es werden Menschen sein, die viel von sich halten. Daut sent wie Ooltkolonia. Un dan es hia eene lange Striep. Un dan Varsch, waut wie aules sent. Un ekj kaun väl seenen. Un wan Jesus Christus dit auntwuaden sull, hee wudd sajen, doa fält nich een Buchstow, daut es Wuat fa Wuat aul erfelt. Un dan Varsch 5 sajcht: Die da haben den Schein eines gottseligen Wesens, aber seine Kraft verleugnen sie, und solche meide. Un wan wie dee ieescht meiden wellen, dan ha jie aul soone Macht, jie holen dee gaunz jewaultich trigj. Soo aus jie miene Fru han, un jie aus Eltestasch, jie gonen aula toop en Bolivien un sajen: Well wie toop hoolen, well wie fausthoolen. Hia woat nuscht nich endren. Well wie daut fausthoolen. Daut woat endren. Un wan jie daut nich woaren, Jesus Christus woat. Un daut es gaunz, gaunz dicht bie. Ekj bäd junt noch eemol, ekj bäd junt noch eemol. Schekjt junt to Gott sien Jehuarsaum. Wäa de Har sennen well, saul de Deena sennen. Un jie sent Rechta. Soo aus jie nu haundlen, jie sent Rechta, jie sent nich Deena. Un dan Varsch 6 sajcht: Aus denselben sind, die hin und her in die Häuser schleichen und führen die Weiblein gefangen. Daut doo jie, wan jie een utjeschloten han, no dee Fru foa jie un vesieekjen dee fa junt to jewennen. Gleicherweise aber wie Jannes und Jambres den Mose widerstanden, also widerstehen auch diese der Wahrheit. Es sind Menschen von zerrütteten Sinnen, untüchtig zum Glauben. Nu frei ekj mie to Varsch 9, daut es gaunz, gaunz dicht bie. Aber sie werden es in die Länge nicht treiben, denn ihre Torheit wird offenbar werden jedermann. Gleich wie auch jene Torheit offenbar worden. Un wan jie daut nich jleewen, daut woa jie seenen. Un ekj sie bereit, fa dit, waut ekj jesajcht hab, mien Läwen to jäwen. Fa Jesus Christus. Oba ekj wensch mie, wan daut noch wua dachen kunn, wan kjeena von junt uk nich doa veloaren gonen. Oba ekj saj junt daut noch eemol. Dän Soton es daut jelungen, junt auntosaten, fa am to deenen. Un ekj go em jeistlichen Kjrich. Ekj go, wan ekj well no Gleubje, no bekjeade Kjoakjen foaren. Un ekj well doa am aunhoolen, daut Gott woat groote Dinja doonen en Bolivien, woat hee aunfangen, un von doa jeit daut wieda. Daut es, du hast väl Woarheiten jesajcht un sea brow daut jesajcht. Un dankscheen doafäa, fa soo wellent sennen, soo kloa un dietlich to räden. Daut es nich eefach, daut kaun ekj mie väastalen. Un ekj mucht vondoag uk die, leewa Toohiera, Moot moaken. Doa es vondoag noch Jnod. Wan du dit vondoag noch hieren kaust, dan es de Jnod Gottes noch fa die. Un dan kaust du dee noch erlangen, dan kaust du noch dän Fräd kjrieen. Un ran nu no Gott, wua du noch kaust. Hee es met opne Oarms un hee wacht, daut du no am komen deist. Ekj jleew, doamet kaust du met enstemmen, Isaak. Gaunz, hee steit soo stell. Aha. Un gaunz soo aus hee aum Kjriez henjen deed. Soo op. Oba daut woat, dee woaren toogonen. Un well wie doa no rannen, nu wiels dee noch op sent. Amen. Soo, välmol dankscheen, Isaak, fa hia nom Program komen, no Ekjran komen. Mucht Gott die säajnen, un daut es uk mien Wunsch fa die. Mucht Gott die rikjlich säajnen, leewa Toohiera. Bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Dankscheen, daut du vondoag doabie wieescht. Wan du Froagen hast, waut metdeelen west ooda een Zeichnis jäwen west, dan schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79. Ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com. @gmail.com.